bamshaya ini uthola shone ngale mntaba yeyi sayanda hey bomngane yamkhumbula lo mfana besimbona ehlethexi ngale ubani igama yakhe ngamgcina ngale yamina lo mina amazi lo mfana and hot mngani wami utholile igama lakhe ngamgcina ngale yamina lo mfana inobusuka lo mfana lo wena usuka yo wena and inoba igrand indawo asuka kuyo and inoba unemali ubheka yo ayibongeke wena mngani wami ngeke bapema samenze emfunela ningize indaba ke insizwa sangakithi njengoba bengike ngasho ukuthi bona bafowethu ngifuna uba ngene ngiphelezele ke soyibheka yona le ntombi lena esengikhonjelwe yona lapha ekhaya ukuthi sengaba yiyona engabonakala iphekela umama itiye laphana ngoba phela nazo izinkomo ziyaphuphuma zigcwele isibaya manje nayo uba uloke ngimele ngemuva ukuthi hayi boy thatha ndoda hayi yezwakala shela mele uyibheke emehlweni usho nje bafo mfowethu ithi intombi shona le uyele ithi shona le mfowethu hayi bafo ngikholelwa kule nto zenu bafo kodwa asike sihambe siyocheka bafo kodwa mhlawumbe ikhona le ntombi yabona le ntombi engiyibona emini bafo hayi ngisayibukile nje le ntombi le bafo hayi sofe sibone khona mhlawumbe ikhona la bafo khuluma mina manje namfana wami mina izintombi kade ngazidonsa baba mfowethu uma ngaba intombi uyifica lapha yana kuphela ukudolobha kuphela ubo cheese boy ha kuphela indumbi mfowethu uyibambe mfowethu kubonakala ukuthi awuyayazi shone khona baba hayi shone khona baba sambi isikhathi sitwenye nje mfowethu ayishone la izansi hayi asambi intombi izikazi sibaleke hayi buka intombi isithele zonke emfuleni buka labo babafanyana awazi kwenza lapha nokuphema insango ngiyesembe naku lokho sidolobheni kule nto wow sokuqalile sokufuna izintombi sengingconywana sekuyakwazi ukuphetha indungu naku uyiphethe nangohle ezintombini futhi Sukanini manje ho keke ntombi zam keke zam ngana basket yangena market ngana komedla inyama madolo kayihla ngithukwa nangithuka uthando hayi angiphuza ngibhemi ingane yami ngidla peppermint sukanini madoda bafo izona ke intombi zale ndawo lesi asizinhle ntaka baba asizinhle ziyabulala buka ithanga iphupuzela umoya Mngani nangu lo mfana loyalo besimbona ngalela unoba uyaphi ulambo mngani wami uyaphi unestep ufuna uvela umphoxe lo wana ke ngoba usamthandi vele and uyabhora hawu nkosami kodwa uhamba nomuntu wami nje ulanga uyaphi ke lo uyazi uyaphi lo unestep ke
ayibonina hayi uyaphula bafo ubaba uMajuba bafo ngiyazi ukuthi la emhlabeni mfowethu akasekho kodwa mfowethu uma ngaba ngibuka isizwe sethu mfowethu sihle kanjena mfowethu ngibona nezintokazi sale ndawo mfowethu sizinhle ngale ndlela lena mfowethu ithi mina usengavuka umuzi kababa omkhulu uMajuba mfowethu ngeke uzofa umuzi kababa omkhulu mfowethu zinhle kanjena mfowethu izintombi ubona nje namadele konke kule ndawo le mfowethu izo lezi hayi bafo ngiyazibona yizo lezi bafo and angisafuni kwakuphunda edolobheni bafo hayi zikhona yizo bafo hayi ngisithandile bafo hayi asike sibone bafo hayi khethe yakho bafo phela ngifuna ukubona lo omshoyo bafo mhlambe khona nale ngifuna nje intombi bafo hayi awukhethe bafo angeke ngikhuluma okuningi bafo uyasibonela nawe uyasibonela ubuka ibele ubuka ithanga mfowethu yizi izintombi esiziphethe neyami ngiyifunayo la bafo thathe yakho bafo wentombi ngisacela ukuthi uze la sisana sa Sukanini madoda ha damina hayi ngeke mfowethu ngakhetha la isibabuli mfowethu isibhaqu awubheka ithanga mfoka baba awubheka ithanga mfoka baba ngakhetha mina la sukanini kujabula baba omkhulu le phansi hey Samazam ngikukhumbula umuhle buka izindebe zakhe mfowethu mfoka baba mfoka mkhulu njengoba wazi mfowethu ukuthi ucwethe into zami mfowethu dala sihamba le ndlela mfowethu awubonile mfowethu kunini madoda mfowethu ngapha ngithena mfowethu ongikhuthumisele leskipa lapha iskipa guys mfoka mkhulu mfowethu ngifuna kuvele le yami ke engayishela ubawo mfowethu lathi uyahleka sifele hleleka kakhulu mfowethu hayibo uyazi ngima uyigqokile kumanje mfowethu ngiziqedile ngeke skipa ke sihambisa mfowethu lathi skipa khambisa leskipa mfowethu uyazi na ukuthi mfowethu manje ushela le vest lena ayisali mfoka mkhulu phuthumisa leskipa lapha ekhaya akuphika mfoka baba akuphika mfoka baba akuphika asinosala kahle ke madoda yabo mfowethu yeah mntakwethu weziwamuhle buka indebe zakho cha yazi bengikhumbula phela benjani usuku lakho mntakwethu yazi amehlo akho mntakwethu angenza ukuthi ngiphelelwe ngamazwi angenza ukuthi kujayive izibindi mntakwethu namaphaphu konke la ngaphakathi njalo mangibona ngiyathokoza lalela ke simo sami kulo December lona nginecebo enginalo nginesu mntakwethu lokuthi ngithathe kulo December lona uhambe uyonakekela amagceke asekhaya umama uyasobola uyasebenzela lapha ekhaya ngibona kunguwe ongakwazi ukuthi avuse umuzi kababa omkhulu jabulela uyazi ngiyakuthanda isizotha sakho nobuhle bakho bungafike buqhakazise lapha ekhaya isiqhakaze sibe zimbali Sawubona wesisa. Ewe ebhuti unjani? Ngikhona sisi unjani wena? Ngiyaphila nami. Hawu ngikhona sisi wami. Hawu jabula ukuphinde nginibone. Hey nathi bekudala sifuna ukubona uhlala phi kanti? Hawu sisi khonto engethusayo. Kanti ulamba ujola nontombi. Bongayazi
yazi umngani indoda yakhe vele leyana. Hayi sisingethukile ngempela phela iyona intombi engiyifunayo le. Hayi ngempela. Ngiyakutshena sisi. Hayi sisiwami serious ngiyafuna angathi ungenza iplan simthole nomntwana. Hayi don't worry ngizothetha naye vele yabheda into yabo abasathandani lanto ngoba ngiyajabula kakhulu sisiwami kumele senze iplan ngempela kumele ngimthole untombi ngiyamthanda nomntwana. Hayi uzomthola khulileka and uzokuvuma. Hayi ngingabonga kakhulu sisiwami. Igama umongameli wakaMazongolo inkondlo engizoyenza ithi kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Ngisho isimanje indumezulu lokujayivisa umqondo wami. Ngizibone ngingwezelela ubala. Ngiveta nenkumbulo lezensuku mina nokwami isaqala. Ngisho lenkathi lapho esengibambe esengiqala. Ngiqinuke ngimbone esekhala. Ngibese ngiyamduduza. Thula mayifohloza phela mina lokho angijayele. Abese angihleka phina delele. Cha phela mina ngizazi lento zomaqabulana. Ukusukela lapho sibe sisagomondelana. Ngisho umhlala ngezingi sabe siyadedelana. Nanka amazwi okukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. Namhlanje kwaze kwakuhle ukubona ngamehlo ami. Noma qasana sedelile ngalembala engile ekhayeni lami. Hawe ndonyamanzi phela ngithandise ngiyasangana. Angithi phela ngakutshela iminyaka emithathu sagcina sesithandana. Angithi phela ngaze ngibe iCasanova nobuthinka bar. Nawe ngikhumbula ngumadodeni nomude izaba. Namhlanje ngifuna wazi ukuthi idali wami ngiyakuthanda. Khumbula phela ngakuthola ublomo emlanjeni. Ngakufica ngathi ungezoba serious ngafaka ibhengele esandleni. Namhlanje ngicela shade ngoba yimi nawe sisemathandweni. Lawo bekwamazwi ukukhumbuza ngendlela esizihambile esithandwa sami. No matemba, what happened to us? We're one in a million, a couple of dreams that could fade on the beat cause you think like a man. See, I gave you my time and I gave you my life, but it wasn't enough. You still went out and cheat, yeah, cheat, tell a lie. If I break, I'm the ass, still I'm cold like nice. Move on the top just to show you the life. No matemba, your time. Yeah, no matemba, your time. See, I'm younger than you, but I flex with the looks. Your ex is a devil, he wants to compete, but you're still choosing me cause I'm better for you. Yeah, I'm better for you. If because you're a bitch, you the type, you don't fuck. Yeah, baby, you the type, you don't fuck. We could chill on the couch or we lie on the floor. Let a grape and fit drinks on the black on your love, I'ma knock on your door. I promise a lot and then break off the law. Like a jet, but you know, if I can right back to sleep, you my real number one. Yeah, baby, you my real number one. Mr. is my name, no matter my pay, I can play like a chess. She will sit on my lap and I start with the lies, but I'm chill on the vest, I can kill on the hook, niggas move like a pen.